Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni tá lún shvlv́m cv̀mrérì nvng cing we shvngga taq nø dèni nø cv̀mrérì internet lang we svng dvtanlv́m íe. Vsvk bìnǿng kèní shvtnǿng dvhø̀rv́m cv̀mrérìí internet lá ngò kvt vjú v̄le ma, vjú màvl ma wa we dvng taq kèní dvtit tvlē mvyǿnge. Yv̀nni la rvtø̀ taq vsvk vbìnǿng kèní shvtnǿng høq bǿà we cv̀mrérì nvng lvngà svré cèrì gø internet lang we svng yv́ng lúnshìe. Pàrvtnø vkvt dø lang we íe ma wa nìnø døngman kø̀mzøp we shvngkàrì kv́m vrv̄m we ang mvtú láò nø yv́ng mvyǿ rvtnø íe. Wervtnø lang we zìdvng té luqmv̄nshì we íe. Pàrvt í ma wa nìnø shǿn mvtǿmshì we ang mvtú svng lúnshì rvtnø íe wa lòng svng shá lúnshìe. Cv̀mrérì dvpvt nø internet wa we gùnyøt tiqdvng mví nìnø cv̄nshìlv́m tiqdvng í rvt mònggv̀n vrv̀m taq vl we computer nvng vzø̀m rvt íe. Shaqrérì gø information cv̄nshì lúnò rvt lang we íe. Cv̀mrérì gø angmaqí mvsháò rì svng shá lúnò rvt yv́ng mvyǿ rì svng yv́ng lúnò rvt lang lá ngò we íe. Akvt svgú wok wa we zònglè garì taq mùjù zòngmv̀ng cèrì shvnvng taq shaqrérì v́lā nø lèga wá dvzá rò ke wáshà we íe. Wervtnø internet kèní zònglè garì cv̄nshì lúnò rvt lv́ngmv̄n nò nø shø̀nggv̀nlvp kèní vdèò lvpat vhánglv́m dvpvt tvràrì svng nøtlǿm nø lang we íe. Wedø jò we svng yv̀ng bǿà rvtnø té nøt dvshàlv́m v̄le. Vdèí màhǿmshì we rì svng yv̀ngò nø nøt cv̀mlv́m rì bø̀n daqe. Wervtnø cv̀mrérìí social media svng lv́ng màdu we íe. Vsvk vshvtnǿng dv́ngte í we cv̀mrérì svng angpè angmè maqí gím mv̄nshì we email nvng online service dv́ngte svng wa rvtø̀ zíò nø lv́ng dvzv́l vdu we íe. Paqzí vháng lú ngì rvtnø cv̀mré cèrìí lá ngò rvt vjú vl we dang nvng vjú màvl we shòní pv̀n dang svng í dvzv́l we íe. Internet message rì, email rì, communication tiq gǿ nvng tiq gǿ vtoq vtip we dang taqkèní vjú v̄le. Wedø ínìgø cyberbullying rì dèni nø cv̀mrérì internet lang we svng dvtanlv́m íe. Wedø ínìgø cyberbullying rì mvnøqla rvtø̀ yv̀nggúng lv́ng bǿà rvt lvgùn we cv̀mrérì í dvzv́l nø mvshvla we website rì nvng lv́ng bǿà kvt nøt cv̀mlv́m tiqpv̀npv̀n svng yà ngò rvt nøt mvbyo weí gvzà gvzà lé daqke mvzøt we cv̀mré tiq gǿ í long we íe. Internet angshv́r lang we rvtø̀ taq nø shaqré rìí nø lv́ng mvdaq wa nìgø akvt nø màvl mvdaq màlv́ng mvdaq lv́ng rà we internet íe wa nø internet íe wa vtoì nø lv́ngì we lòng íe. Cv̀mré tiq gǿ nø internet svng lá ngò rvt nøt lǿmlv́m tvràrì té vl we íe. Angmaqò nøt svng vhv́ng dvzv́l we íe. Bv̀nlì rì svng chvkchvk wàlv́m nvng kadø wàlv́m kadø dvdv́nglv́m wa we ang mvtú dvpvt vjú vl we dang svng vposháòe. Paqzí paqrvt dang shvngbe dvpvt vjú vl we ínìgø ya paqzí rì nø technology í tiqlvp svng cip nø tiqlvp kaq vhv́ng we v́lsháò nø rvtø̀ yv̀nggúng lá ngò nìnø stress wa we nøt mvgòl we lúnshàe, goza we bǿnshàe. Ya paqzí rì nø cv̀mré tiq gǿ dvpvt mònggv̀n vrv̀m taq kadø bø̀n we svng dvshaqí shá lúne. Téwa cíngsháòe, dvgá vsvng rì kaq vlǿmsha we nøt vmang nø vdè nø vdèò góng svng kv́mlv́m nøt zvng we nvng paqzí sha nø vhv́ng vlún we cv̀mré tiq gǿ í dvzv́r ráe. Wedø ínìgø vshvtnǿng rv̄m wa í we cv̀mré tiq gǿ svng ang wawa internet lv́nglv́m shaqré rìí dvzv́r mvdaq. Shaqré rìí upkv́ng tvnung ngò we màvl we cv̀mré tiq gǿ dvpvt nø gvzà svre dvké we v̄le. Wervtnø ang wa lv́ng dvzv́r mvdaq. Shaqré rìí shvlá mvchá cíngsháò dø dvrá nvng ang rvtø̀ yà ngò nø lv́ng dvzv́rlv́m vchvk we íe wang nø dvtit tvle mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.